Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миянкӧд сёрнитӧ интернет пыр, скайп пыр Сизябскса олысь, Аймулӧн история туялысь Лидия Семёновна Чупрова. Бур лун, Лидия Семёновна. Бур лун, Александр. Но ме рад тіянӧс аддзыны. Кывлі водзын, мый эм сэтшӧм морт, ӧні то ме и телевизор видзӧдысьяс аддзӧны, мый сяма морт, коді зэв активнӧя радейтӧ и ассьыс историясӧ туялӧ. Вот мыйла тіянлы сэтшӧм интерес вӧлі туявнысӧ асланыд историясӧ? Пыр ылӧджык и ылӧджык кольӧны Великая Отечественная война лунъясыс. Но сійӧ вӧлі сэтшӧм страницаяс миян историяын, кодӧс вунӧдчыны оз позь. Но медсясӧ, кор казьтылам Великая Отечественная войнасӧ, сёрнитам фронтовикъяс йылысь. А ведь ми зэв бура тӧдам, тылас уджалысьястӧг победасӧ бы вӧлі зэв сьӧкыд шедӧднысӧ. Но сійӧ бы эз и вӧв, да, сы вӧсна мый абу сӧмын воитысьяс, да, ставӧн вӧчӧны победасӧ, да. Да. Вот, и ме ачым историк. Вот, и ме думайта, мый зэв ёна коліс туявны именно тайӧ направлениесӧ. Вот Сизябск кузя коліс туявны тайӧ направлениесӧ. Ми долженӧсь тӧдны, кодъяс уджалісны война дырйиыс, кутшӧм вклад внеситіс, мед победаыс ӧдйӧджык матыстчис. И вот сійӧ. Да, вот видзӧдлӧй. Да, ме просто, ӧні юӧр петіс, Министерство национальности ошйысьӧ, мый вот деньга пӧ сетім Сизябса олысьлы, и со пӧ кутшӧм книга бур вӧчӧма. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый тайӧ юӧрыс вӧлі как раз Лидия Семёновна йылысь, коді вӧчӧма книга аслас сиктын олысьяс йылысь и матысса сиктас олысьяс йылысь, кодъяс уджалісны война дырйи, да. Вот видзӧдлы, а тайӧ вӧлі, вот ӧні ті вӧчинныд книгасӧ, а сэтчӧдз вӧлі ещӧ удж, сэтчӧдз мыйкӧ ті вӧчлінныд асьныд, вот висьталӧй, мый тайӧ вӧлі татшӧмыс. Но кутшӧм удж? Но книгаяс тай рукописнӧй ті висьтавлінныд. А, да. Кор первой ме чукӧрті тылас уджалысьяс йылысь, мед эг думайт, мый сійӧс книгаӧн лэдзны. И сыа менам вӧлі чукӧртӧма рукописнӧй книгаӧн. Сыа куим ыджыд книгаӧн, вот татшӧм. А орччӧн кӧ петкӧдлӧй миян, петкӧдлӧй, да. Вот татшӧм, куим татшӧм книга. Ого, мый ыджда. Вот. И тані менам вӧлі гижӧма став уджалысьяс йывсьыс. И 897 морт, но ставыслӧн фотоыс эз сюр, только удайтчис аддзыны 657 мортлысь фотояссӧ. Уналӧн нин фотоыс вообще абу, уналӧн нин асьныс абуӧсь. А ті ветлӧдлінныд керкаысь керкаӧ, корсисинныд, да? Ми первойсӧ заводитім ветлыны керкаысь керкаӧ, уточняйтім ставсӧ, мукӧд дырйи ӧти керкаас ог ӧтпыр волӧ. Мед уточнитны, мед уже став сведениеыс вӧлі точнӧй. Ага. Вот, и ставсӧ унаысь проверитім. Книгаас ӧд оз позь, мед неточнӧй вӧліс. А та кутшӧм воын вӧлі, кор ті вӧчинныд первойяссӧ? Первойяссӧ, тайӧ книгаыс менам полнӧя вӧлі оформитӧма, и дзик первойяслы, код ме тайӧ книгасӧ петкӧдлі, 6 мая 2005 года. Миян труженикъяслы да ветеранъяслы, кодъяс сэк вӧліныс. 15 во сайын. И вот 15 во коли, и тіян выльтор, да, выль книга петіс, но настоящӧй, абу нин рукописнӧй. Но содержание дзик ӧтик. А петкӧдлыны верманныд выль книгасӧ, кодӧс ӧні лэдзинныд? Выль книгасӧ, да? Выль книгасӧ со. Вот тані. Тан куимнан рукописнӧй томсьыс тӧрис ставыс. И уна морт тані? 897. 890, да. 897, 800. Гӧгӧрвоа, да, гӧгӧрвоа. Просто меным аслым, ме думайта, вот сы мында йӧзӧс эд колӧ корсьны материалсӧ, и фотографиясӧ корсьны, сійӧ колӧ ставсӧ редактируйтны. И тайӧ тіян просто общественнӧй, вот сэтшӧм общественнӧй удж, ті босьтінныд и вӧчинныд. Да. Мед землякъяс йылысь память коли, да, сы вӧсна? Да, да, да. Колӧ, мед и даже уна во мысти помнитісны челядьясыс, кодъяс быдмисны, мед найӧ тӧдісны, татысь вермисны ассьыныс родственникъясӧс аддзыны, дедъяс, бабъяс, прародительяс. И мед вермисны висьтавны, мый кӧн найӧ уджалӧмаӧсь, кутшӧм вклад внеситӧмаӧсь, мед вӧлі победасӧ матыстыны. Вот видзӧдлы, ми гӧгӧрвоам, мый война вылын вӧлі сьӧкыд, да, позьӧ вӧлі кувны, ранитчыны, дерт, вӧлі сьӧкыд. А кыдзи тылас, вот ті ведь, наверно, чукӧртлінныд висьтъяссӧ, вот тайӧ йӧзыслысь, кодъяс олісны сійӧ кадӧ, тылын уджалісны, вот мый сяма олӧм вӧлі? Александр, выйым воркутинскӧй гижысьлӧн стихотворение «Здесь не было войны». И вот сыа стихотворениеыс как раз петкӧдлӧ, вот кыдз ми Коми Республикаын, да не только Коми, кодъяс эз вӧвны дзик фронт бердас олісны. Зэв интереснӧй стихотворение. Верманныд лыддьыны, а тӧданныд кӧ сійӧ? Но сійӧс ме тӧда. Вот. Сыа менам тані книгаас медводдзас и пасйӧма. Вай лыддьӧй, пожалуйста, абу кӧ сьӧкыд. Но сійӧс ме эськӧ помнита, но стихотворение шусьӧ «Здесь не было войны». Да, да. Здесь не было войны, где бы жгли хлеба и хаты. Не было войны, где падали б солдаты. Да, не было войны в огромном Коми крае. Да, не было войны, что смертью смерть карает. Но здесь была война, не легче той кровавой. Но здесь была война великою и правой. Но здесь была война, где пацаны пахали. Но здесь была война, где тоже умирали. Здесь была война, где женщины косили. Здесь была война, где горько голосили. Зайди-ка наугад в любое из селений и посмотри солдат, припавших на колени. Они в седых плащах из мрамора и бронзы, они таят в очах непролитые слёзы. А ты слезу утри и поклонись им низко, и молча просмотри на обелисках списки. Здесь только имена, как рамки без портретов, а воинов война захоронила где-то. И, кажется, гранит двоится и троится, так много он хранит имён однофамильцев. Стоят к плечу плечо, бессменно, днём и ночью. Уляшев, Уляшев, Пархачев, Ануфриев и Рочев. Стоят среди дворов и думают о доме Сметанин и Чупров, Батманов и Кожевин. Как много полегло, и чудится порою, что каждое село осталось сиротою. Да, здесь была война, где всё народ изведал, всё выхлебал до дна и дожил до победы. Аттьӧ, Лидия Семёновна. Даже юрсиӧй заводитіс юр вылын, кыдз шуасны, легны, представитан, да. Да, да. Вот тайӧ стихотворениесӧ кӧ кутасны вспомнитны, кутасны тӧдны, кыдзи тан миян олісны йӧзыс. А вот йӧзыс висьталӧны, да, гашкӧ, висьталыштанныд, кутшӧмкӧ эм ведь, наверно, казьтылӧмъяс, кодӧс ті помнитанныд жӧ. Кодӧс книгаӧд пырисны. Да, книгаас пырисны 897 морт, и ставыс йылысь гижӧма ӧтмоз. Фамилия, имя, отчество, кӧн рӧдитчис, война дырйиыс кӧні уджаліс, если кӧ выйымӧсь наградаяс военнӧй периодсьыс, и кӧні ӧні. Сэні гижӧма дзик ставыслӧн ӧтмоз. Но гижӧма, например, вот, например, Чупров Яков Васильевич работал пастухом в оленеводческой бригаде колхоза «Трактор». А мед представитны тайӧ пӧрысь нин морт, 1876 год рождения. И вот мед представитны, кыдзи уджалісны, кутшӧм отрасльясын. Менам книгаас чукӧртӧма, и сэні жӧ книгаас эм «Воспоминания тружеников тыла о работе в годы Великой Отечественной войны». Вот, например, и тан ме петкӧдла и колхозын уджалысьяс, и лесӧ вӧр лэдзысьяс, и выйым школаын, и оленеводствоын, и вот ме представитісны сы времяас тайӧ отрасльяс уджсӧ. Ануфриева Мария Константиновна. С апреля по декабрь 1943 года работала в полеводстве. А сылы только на 16 арыс вӧлі тыртӧм. Вот, и гижӧ. Зимой возили корм скоту, ездили на лесозаготовку, рубили лес поперечной пилой. Весной поля пахали на лошадях, бороновали, сеяли вручную. Вот. И петкӧдлӧ вот сійӧ подробнӧя гижӧ, да? А ме только кӧсъя висьтавны. Уставшие после работы женщины не сидели без дела. Шили, вязали тёплые вещи и отправляли на фронт. С усталостью помогала бороться песня. Песни в основном были грустные, но иногда пели и весёлые довоенные. А найӧ тшыгъялісны жӧ? А? Тшыгъялісны жӧ? Конечно. Найӧ ведь ставсӧ жӧ ас выланыс кыскисны, став сьӧкыдсӧ. Вот Глафира Фёдоровна, зэй томинджык, 16 арӧса нывка, первойысь петіс тундраӧ. Вот. И направитісны сійӧс, медым уджавны Краснӧй чумын. И сійӧ вспоминайтӧ. В чуме ознакомила людей с событиями на фронтах, рассказывала о прочитанных книгах, а события о том, как дела на фронте, сійӧ гижӧ, и получайтіс, если кӧ удайтчис сюрлыны матысса деревняяс дорӧ, и сэтысь аддзыны газетаяс либӧ книгаяс. Вот. Дети до 10 лет тогда ездили вместе с родителями, пришкольных интернатов не было. И вот сійӧ велӧдіс, знакомила их с буквами, учила писать, читать, считать. Конечно, зэй сьӧкыд и условияяс, и тшыгъялісныс, и уджыс вообще из вӧв кокни, да? Вот. И мый интереснӧйыс. Вот сійӧ гижӧ, в начале августа 1945 года в нашу бригаду приехал с соседа Харда пастух и прокричал радостную весть: «Победа! Победа!» И только тогда мы узнали, что война с фашистами закончилась 9 мая 1945-го, а они узнали в августе. Лидия Семёновна, ме кӧсъя шуны, мый вот миян петкӧдлӧны, мый миян кадыс этша, и дерт оз тырмы. Ме позьӧ ачым ещӧ висьталышта тіян проект йылысь, ті вот книгасӧ гижинныд асьныд. И асьныд жӧ ӧні разӧданныд сійӧ ветеранъяслы. Но не ветеранъяслы, а йӧзлы, кодъяс труженики тыла тай, да, кодъяс ловъяӧсь на, да, и асьныд сійӧ козьналанныд, сійӧ прӧстӧ сідз, дон босьттӧг и тайӧ йӧзыслы. Конечно. Тайӧ, дерт, зэв ыджыд делӧ. Ме аттьӧала сыысь, мый ті миянкӧд йитчылінныд и висьталінныд асланыд удж йылысь. А самое главное, медшӧрсӧ, ме кӧсъя аттьӧавны тіянӧс вот тайӧ уджсьыс, мый ті вӧчинныд сьӧлӧмсянь. Спасибо. И ыджыд Победа лунӧн тіянӧс. Тшӧтш. Аттьӧ. Став бурсӧ. Став бурсӧ. Телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя нӧшта ӧтчыдысь шуны, мый талун ми йитчылім Сизябска олысь, айму история туялысь Лидия Семёновна Чупровакӧд. Став бурсӧ.